Hér er það svo sem að allt gerist. Dalurinn með stóru D. Hann er brennan, hann er ekki búið að kveiki henni. Við vorum að ræða það hérna sem við erum að gera þessa mynd hvort við ættum að prufa til að hafa hana logandi, en það fekst ekki samþykkt hjá bæjar yfirvöldum. Hann er nú bara það. Svo er að brekkan, þarna sitja tugir þúsunda í faðmlögum og fylgjast með uppáhalds tónlistarmönnunum sínum. Brillera af stakri snild. Þannig fara menn kannski að kela og ef menn eru búin að fá sér 2-3 hóstasaft, þá rúla menn niður, þannig að það er alveg gott að finna eitthvað, þetta ekki eitthvað stóran og feitan til að halda utanum, svo maður renni ekki alla leiði niður. Svo eru vestmanneigar að byggja svið. Hérna var alltaf verið slegið upp tímabundu sviði, en nú er verið að steypa svið úr fyrirtaks steypu. Og það er nú bara þannig, ef maður vill gera eitthvað vel, þá var eins gott að fá vestmanneigingi verkið.